Then, gap po ni Apo Congressman dito, Congressman Angelo Marcos Barba. Kat imay na indanon, dagitay sagot namanan, nasapang pa-Christmas na, kadagiti kakailyan, dagitay ko na nga kayat na trabaho. Kayat na trabaho ko tatay ko na nga dagitay i-presentar dati bagbagida, tatay ko narigat mo at napilpiliton tayo dagitay di na kayat trabaho. Naman pa ko na mais ang kitkitan mi pa dati talaga nga masapol na matitulong, dagitay adda pa basbasaan na danag na kadwano adda masapol na paraagas iso dagitay pilpilyam mi isagot tapno teko na iso dagitay mauna nga matulungan dagitay ag kasapulan nga titulong nga kakailyan ket pagyamana mi launay ni Apo Manta imay na indanon dati food for work nga para kadagiti 70 nga taga din na iraman iti bagyo ken kaslamat adda dati 100 nga para iti tupad nga agtrabaho da iti 15 days. 15 days nga 340 pesos po per day. So for 15 days adda 5,100 nga sweldo da nga amok nga dakkel nga makatulong kada kwada. Bali 100 da kada tay 15 days nga agtrabaho ken 70 kada tay food forward. So manan agyam-yaman kami ken Apo Congressman dahil ko dito iti mangipakita iti panangi sagsagot na mangipakita nga pampanunutan nati pagsayatan dagiti kailyan kastamutan dito ili nga pinili kinti kabuklan ti segundo distrito iti probinsya tayo.